Wan du Vetruen veliet hast, derch Dinja, waut du best derchjegonen, derch Dinja, waut passieet sent, du hast een Wajch, om dit fresch foadich moaken. Herr Jesus, wie danken die, daut du ons Gott best, daut du ons goot best, daut du ons leef hast. Un wie danken die, daut wie kjennen 100 Prozent opp die vetruen, daut du ons never woascht em Stich loten un daut wie woaren bloos die vetruen un daut du kaust to ons räden. Ekj bäd, daut du wurscht räden vondoag, wan du woascht räden to ons, wurscht ons loten weeten, waut du wurscht jleichen, un daut dise näakjste Tiet bloos kunn ons noda brinjen no die, wiels du best daut wieet, daut wie kjennen no sennen no die. Doa sent mearere Dinja, wua eena eenjemol derchjeit, wua eena wudd jleichen von to räden, wua eena eenjemol sajcht, von dit mott ekj lieren. Un vondoag es een Thema, wua ekj noch mol saj, doch, von dit, ekj mott mea von dit lieren. Un daut haft to doonen met Vetruen. Vetruen es sea interessaunt, woo daut schaufen deit, un doa sent goot mäajlich een Deel Wäaj, woo wie kjennen von Vetruen räden, woo daut schaufen deit, woo daut saul, woo wie kjennen, un wanea wie sellen, wanea wie nich sellen. Vetruen toom Läwen es sea wichtich fa mie, wiels Vetruen, daut moakt ons daut leichta. Daut es leichta, wan wie vetruen kjennen, aus wan wie nich vetruen doonen. Un ekj well von mearere Sieden von dit vetalen. Wan ekj wäa von, no sé quién de ustedes ha escuchado la frase de que dice, "Confiar es bueno, pero no confiar es mejor." ¿Alguien la ha escuchado? Daut es een bekaundet Wuat, daut hia ekj ieescht mol, wan wie irjentwua sent. Un soo ekj well een kjlien bät von veschiedne Dinja räden. Vetruen un nich vetruen un wanea vetruen, ooda waut meent daut, vetruen? Un Vetruen haft een sea wichtjet aun sikj. Daut es väl jrata aus waut ekj kaun äwahaupt erkjlären. Wäajen, doa sent mearere Dinja. Wan wie räden von Gloowen, dan weet wie daut, wie motten Gloowen haben. Wäajen onen Gloowen es et onmäajlich, Gott to jefaulen, nä? Wan ekj trigjkjikj en miene Tiet, wua ekj Jesus kjanen lieed, en de ieeschte Joaren, wua ekj em Gloowen wia, doa wia kjeene Froag, daut ekj nich Gloowen haud. Oba doa wia eene groote Gap tweschen von Vetruen. Un soo daut haft een gaunz aundra Schmack, wan wie Vetruen haben. Ekj weet nich, aus ekj daut kaun kloa jenuach sajen. Vetruen haft siene Städ en ons. Wan onen Vetruen es et väl schwanda läwen. Daut es väl leichta, daut wie ons sorjen un daut wie Angst haben un weetst, en Werkjlichkjeit daut Jäajendeel von nich vetruen es, jleew ekj, Angst. Oba wan du ieescht eene Tiet kjemst, wua du erfoaren hast, daut du kaust werkjlich vetruen, daut moakt daut leichta. Daut moakt daut bloos een aundra Wajch von nonkjikjen. Nu, doa sent mearere Dinja von Vetruen un wie woaren doavon räden. Ekj jleich emol een bät no de Personajes to kjikjen, waut en de Bibel sent. Un David rät von daut. Dee sajcht, es dit: "Onse Vodasch saden äa Vetruen opp die, see vetruden die un du halpst an." Un et es interessaunt, nä? To denkjen aun aule Mana, waut en de Bibel jewast sent, waut doa jeläft haben, waut doa äa Vetruen opp Gott jesat hauden, woo daut emma utkjemt no de Sied han, wua Gott daut han well. Oba krakjt daut Jäajendeel, dee waut nich vetruen deeden, woo sea väl Onjlekj dee bejäajenden. Un et wieren deeselwje Rauss Menschen. Gott rät väl to Juda, to de Juden. Un Spricha haft een Deel von dise Weisheiten aun sikj. Un Spricha lia wie von dit, Oba Gott säd emma, wan du vetruen woascht, dan woat daut aula goot utkomen. Un wan nich, dan woat daut uk jlikj. Doa sent emma dise twee Sieden. Un daut es soo väl, soo interessaunt. Ekj denkj aun, kjikj aun David Grutz. Daut es eene Persoon, wua ekj oppkjikjen doo. Oba doa wia een Moment en dän siene Tiet, wua dee Vetruen veloa. Un ekj meen Vetruen, ekj jleew en sikj selfst, aun Gott. Un dee kjrieech Angst, sajcht daut en 2. Samuel 6, Varsch 9, ooda wieda, en Werkjlichkjeit dän gaunzen Kapitel. David wia Kjennich, hee wia eena, waut doa aunjeseenen wia, Menschen kjikjten opp no dän. Un doa wia veschiednet passieet, ekj well nich aules vetalen, oba doa wia dise Bundeskist, waut doa opp eene aundre Städ wia, aus waut dee sull sennen. Dee wia veschlapt worden, ooda dee wullen eenen Wajch holen, trigj no Jerusalem. Un dee sent oppem Wajch, daut schauft aula fein, met de Ossen, dee, waut de Kist fieren doonen. Un met eemol vestaupen dee sikj doa un dan sitt daut soo, daut woat aula omstelpen. Un eena von de Junges, waut doa met es, dee jript too un dee well halpen, daut dee nich woat omstelpen. Oba daut sajcht doa, daut Gott oajat sikj äwa disen Maun un dee moakt dän doa doot. Nu, daut es interessaunt aun to denkjen, daut David wia de Leida hia. Un dee vetrud Gott, dee jleewd aun aule Dinja, waut Gott deed, un aun veschiedne Wunda, waut Gott sikj bewäsen haud, aul derch de Kist un derch de Bunt, waut Gott jemoakt haud. Oba doa en dän Moment, doa sajcht daut, daut David, dee kjrieech eene groote Angst en sikj. Un dan sajcht hee, no, dit, wie kjennen nich wieda gonen met dit. Wie woaren dit hia soo loten un dan mott seenen, waut dan lota passieet, nä? Läst junt de Jeschicht no. Oba dan seenen wie doa een aundret Dinkj. Un ekj jleich dan oba to seenen, daut Gott es soo väl wieda aus wie sent. Dis Maun, doa wort dee dan, dee loten, daut sajcht, daut es bie 3 Moonat jewast. Un en aules, waut dis Maun deed, Gott säajend dän butajeweenlich. Un aus David dit sitt, daut Gott säajent disen Maun nu bloos wäajens wie dit han doajeloten, kjricht hee fresch Vetruen un sajcht, nu woa wie dän no Hus holen. Un wan wie doa wieda kjikjen doonen no dise Jeschicht, un daut es eene lange Jeschicht, oba gaunz kort, daut sajcht doa, daut David wia soo voll vom Jeist un voll Vetruen, dee brocht Opfa, aus dee sas Schräd jegonen hauden, dan brocht hee Opfa, un dee daunst ver Gott soo sea aus dee kunn. Soo sea aus dee kunn. Ekj weet nich, woo sea een Mensch kaun. Oba daut mott ea noch interessaunt jeloten haben, nä? Dis Maun, waut ieescht 3 Moonat trigj Angst haud, waut no Hus rand, onen Gott soo to sennen, nu daunst hee ver Gott soo sea aus dee kaun. Un soo seenen wie noch een Deel mea Mana en de Bibel. Oba dit Vetruen es een grootet Poat en ons Läwen. Wie haben doa jieda Dach met to doonen. Un ekj weet, daut hia es kjeena von dee, wäa nich Vetruen haft, wan dan wudd ekj hia nich sennen. Vetruen haft sea väl Sieden. Un bloos daut du doa opp dän Stool setst, daut meent, daut du vetrust. Un wie vetruen, wie haben aule Dach Dinja, wua wie bloos vetruen doonen. Bloos doa sent jewesse Sieden han, wua mie eenjemol soo sitt, wua ekj nich gaunz jenuach vetruen doo, un opp aundre, wua ekj veleicht een bät dolla sell. Un soo doa, un daut es, wua ekj well von räden. Jeremia 17, daut es noch eene interessaunte Jeschicht von, wua Gott to Juda räden deed, to de Juden. Un de Hinjagrunt von dise Jeschicht es gaunz interessaunt, oba Gott sajcht, hia es wada een Dinkj, wua Gott sajcht to de Juden, wan jie nich vetruen woaren, ooda wan dit, doa woat Strof komen, un dee woat sikj opp sikj selfst veloten woaren, dee woaren em Trubbel komen, dee woaren opp Soltlaunt to wonen komen. Un dan haft hee doa oba een Oba. Un ekj jleich dit to seenen. Sajcht, oba de Herr woat dän Mensch säajnen, wäa sien Vetruen opp am sat, dee sikj gaunz opp dän Herrn velat. Nu, ekj weet nich, waut du denkjst. Woo wiet es daut, wan wie gaunz ons opp Gott veloten? Daut es een langet Enj, nä? Ooda daut es een Deel. Aule von ons haben wie irjentwua Sieden, wua wie nich gaunz vetruen doonen. Un ekj wensch, wie kunnen vondoag ons dit loten en ons nenkomen, daut wan wie gaunz vetruen, daut woat ons halpen. Daut woat ons noda brinjen no Gott. Wie woaren leichta kjennen met Jesus Jemeenschoft haben. Hia es daut interessaunte Poat von, wan wie nich vetruen doonen. Du kaust een Mensch vetruen, wan du ieescht eene Erfoarunk jehaut hast met am, nä? Daut es sea schwoa, wäm to vetruen, wäm du jrods kjanen lieescht. Un daut es väl leichta, eenswäm vetruen, wan du ieescht weetst, daut dee haft jewäsen, daut am je to vetruen. Un ekj wensch, wie kunnen daut seenen, daut Jesus wees ons von soo dicht bie aus daut schauft to wiesen, daut wie am kjennen vetruen. Nu, wan wie nich vetruen woaren, daut woat ons väl schwanda woaren. Un wie woaren goanich dit beläwen. Daut es interessaunt, daut de näakjste Poat von dän Varsch, dit es, wua et aula om jeit. Ekj woa dän noch eemol läsen. Oba de Herr woat dän Mensch säajnen, wäa sien Vetruen opp am sat, dee sikj gaunz opp dän Herrn velat. Dee es krakjt soo aus een Boom, dee aun een Wota steit un eene Wartel nom Riefa schmitt. Un dan, wan daut uk heet woat, hee brukt sikj nich enjsten, siene Bläda woaren jreen bliewen, de drieeje Joaren beduat däm nich, dee hieet nich opp, Frucht to droagen. Nu, ekj weet nich, hia rät hee von dise Persoon, waut sien Vetruen opp Gott sat. Dee woat soo sennen aus een Boom. Daut es een Biespel. De Boom es een Biespel. Wie weeten daut, de mieeschte von junt weeten daut, daut woat nich emma leicht sennen. Wie woaren drieeje Joaren haben. Un veleicht doa woat eene Tiet komen, un ekj jleew, wie sellen ons aul reed moaken doafäa, doa woat eene Tiet komen, doa wua wie woaren jeistlich sea drieeje Joaren haben. Wie woaren ons sea ladich feelen. Oba doa es eent, waut ons woat aum gonen hoolen. Un daut es, wan wie ons woaren gaunz opp Gott veloten, ons Vetruen gaunz opp am saten. Dan, sajcht daut, dan woat ons uk waut bodren. Jo, wie woaren et doawäajen beläwen. Oba daut woat ons nich fuaz gaunz dol moaken. Nu, daut aundre Poat es, wan wie nich Vetruen haben. Un daut seenen wie aun Juda un daut seenen wie aun Israel, woo schwoa daut wort, woo leicht daut wia fa dee oppjäwen, vedrisslich woaren. Aul dise Dinja sent doa emma mank, oba dee, waut doa vetruen doonen, dee foaren derch. Daut es, waut Jesus well haben, wua wie sellen aun fokussen. Daut saul ons Läwen bewiesen. Doa sent mearere Wäaj von Vetruen. Un ekj jleich nich aule Wäaj. Relijoon haft ons jewäsen, daut Vetruen es wichtich. Relijoon wiest ons, daut wie sellen ons opp dän Leida saten, ons Vetruen opp dän Leida saten un dee woat ons doahan fieren. En aundre Wieed, waut dee sajcht, waut Relijoon ons wiest, es, daut wie sellen ons Uagen toomoaken un ons opp dit veloten. Ekj weet nich, wäa von junt dit mol jeeeft haft, en Trustfall. Wudd jie mie catchen, wan ekj mie hia leet rauffaulen? Kaun ekj junt vetruen? Un daut es eene interessaunte Froag. Ekj lieed dit mol opp een Jugendcamp. Un ekj jleew, dit es een orrajchta Wajch von Vetruen. Jesus well nich haben, daut wie sellen bloos ons Uagen toomoaken un dan opp am vetruen. Hee well perseenlich sennen met die. Hee well die daut wiesen, daut du saust Vetruen jewennen. Ekj jleew, daut es fein, wan wie vetruen, daut es leicht, wan een Mensch vetrut, oba wan du ieescht eene perseenliche Jemeenschoft hast met am, ooda eene perseenliche Erfoarunk, dan met eemol woat dien Vetruen gaunz doahan gonen. Nu, daut es sea jefäadlich, irjentwäm to vetruen, wäa sikj bloos gaunz opp die velat. Un ekj sull junt veleicht froagen, vetru jie jun Prädja? Vetru jie, daut dee woat junt rajcht lieren? Un daut es eene onjemakjelje Froag, un ekj froag mie dee eenjemol selfst, oba daut es eene Uasoak, wua ekj jleew, waut wie kjennen vetruen. Wan wie ieescht aun Jesus ons Vetruen saten, dan es et väl leichta, daut du kaust selfst wäm vetruen. Wan Menschen, wie kjennen ons om sikj aunschmäaren, wie kjennen ons om sikj daut Vetruen vedoawen, wan wie sent Menschen. Jesus wiest ons, daut wie kjennen am vetruen, hee woat ons nich aunschmäaren. Hee wiest ons, wiels hee wia one Sind. Un hee bleef, soo steit, hee jinkj dän gaunzen Wajch velenjd, soo steit. Doawäajen sajcht et, hee kunn metfeelen met dee. Un doawäajen es et wichtich, daut wie Vetruen opp am saten. Un dan es et väl leichta, daut wie ons am sikj nich brucken aunschmäaren. Wan wie woaren kort komen, oba daut Vetruen, waut wie opp am saten, dan kjenn wie emma no am gonen un voll Vetruen Jemeenschoft haben. Soo, daut es een interessaunta Wajch. Un een aundra Wajch von dit es, ekj jleew, eensjemol daut es een Kjinjawajch von aunfangen lieren to vetruen. Wan ekj onse Kjinja saj, daut ekj woa dee catchen, wan dee von irjentwua rauf hupsen, dee vetruen mie. Un dee wiesen daut, daut dee vetruen doonen. Un daut es een feina Wajch, om dee lieren vetruen, nä? Oba daut es een jefäadlicha Wajch, wan wie onse Uagen toomoaken un ons Vetruen bloos opp Sachen, waut wie seenen, un nich perseenlich sennen met Gott. Daut es een aundra Wajch von Vetruen, un daut es Vetruen jewennen. Irjentwäa von junt wudd mie wellich vetruen, wan ekj junt ieescht haud bewäsen, daut mie to vetruen jinkj. Daut es Vetruen jewennen. Daut es een Wajch von Vetruen, wan du daut sitst, daut du hast Help doahinja. Un daut es wichtich to denkjen, daut Jesus well haben, daut wie sellen spieejlen, wäa hee es. Wie sellen ons am sikj Vetruen jäwen. Un wie sellen vetruen, soo daut aundre kjennen vetruen, soo daut aundre kjennen seenen, wäa Jesus es. Un daut haft to doonen met een Jäwen, un dän Vetruen, waut hee ons jeft, bloos wiedajäwen. Daut brinjt Menschen to aun sikj un daut jeft Vetruen. Dit es een Vetruen, waut wie jäwen, waut wie jewennen doonen. Oba dan es daut näakjste Poat von Vetruen, un daut es, waut ekj total toojlikj es, daut es, wan wie bloos aules, waut wie haben, aules, wäa wie sent, bloos loosloten un opp Jesus loten. Un daut haft to doonen met bloos daut aules bloos en siene Henj jäwen. Dit es een Vetruen, waut ons daut Läwen leichta moakt. Dit es een Vetruen, waut ons Fräd jeft, krakjt doont, soo aus dis Boom, waut bie sien Wota es. Wan daut nich aula leicht jeit, dit Vetruen sajcht ons, daut wie kjennen opp am aules loten. Hee woat sorjen fa ons. Hee woat doonen seenen, daut wie daut kjrieen, waut hee jeplont haft. Oba hia es, wua wie daut dollste met strugglen doonen, met een Loosloten. Un daut es interessaunt, daut to denkjen, daut Loosloten, toom daut ekj kaun Dinja irjentwäm aunvetruen, mott ekj Dinja loosloten, mott ekj dee en siene Henj jäwen. Un woo kaun ekj nu loosloten, wan ekj nich weet, aus daut to vetruen jeit? Un daut es, waut wie sajen, daut wie woaren Gott, wie woaren Jesus perseenlich kjanen lieren. Un wan wie dän ieescht perseenlich kjanen doonen, dan woa wie jiedet Mol enwoaren, daut Vetruen, wan wie Jesus perseenlich kjanen, dan woa wie daut en, daut hee es vetruensvoll. Hee sorcht fa die, hee es doa fa die, hee rät to die. Un hee well haben, daut, wan wie uk opp dise Ieed wonen, wua daut goa leicht es emma, oba daut du saust wäm kjennen een frooet Läwen haben. Wan hee well fa die sorjen. Un de Persoon, wäa daut kaun, es väl leichta to vetruen met aule Dinja. Wan wie kort komen, wan wie kortkomende Menschen sent, oba ons Vetruen es opp Gott, daut wiest ons un daut brinjt ons emma wada toop, daut wie kjennen bloos fresch Moot foten un Vetruen kjrieen. Daut es een interessaunta Varsch en Spricha, un dän kjanen wie aul. Daut sajcht: "Veloot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat. Veloot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist. Un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen." Poa Dinja, waut wie aul foaken jehieet haben. Ieeschtens, daut es: "Veloot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat." Un daut wia daut gaunz. Daut es, ekj weet nich, woo väl von ons wie ons feelen, daut doa sent emma Doag mank, wua wie ons kjennen gaunz opp Gott veloten. Daut es een onjemakjlichet Dinkj to denkjen, wan wie soo denkjen doonen, wan Paulus sajcht, Paulus schrift to de Kjoakjen, dee sajcht, du hast goa kjeene Städ, wua du kaust hangonen, wua Jesus nich es. Soo, du best hia un Jesus es doa. Du hast kjeene Städ, wua wie kjennen nich, waut ekj saj, onen Gott sennen. Wie kjennen noch nich sennen, wua Gott nich es. Un soo, doawäajen es et wichtich, doaraun to denkjen, daut, okay, ons gaunzet Hoat saul voll sennen von daut. Krakjt en Bonität un wua. Un daut es een jefäadlichet Dinkj, wan wie ons opp ons ieejnet Vestaunt veloten. Un dan daut latste Poat, hee sajcht, hee woat dien GPS sennen, nä? Weet nich, wäa von junt een GPS vetrut? Wäa von junt dan? Doa sent weinje Frues, waut de Henj opphäwen. Wia een Stootje trigj, fua ekj miene Fru no eene Staut, eene framde Staut. Un ekj bruck jeweenlich dän GPS, wan ekj de Wäaj nich kjan. Oba hia wia et sea interessaunt, ekj kjan nuscht von dise Staut. Un soo, wie wudden dän GPS brucken, oba ekj wia doa nich auleen. Un wan ekj auleen sie, dan schauft de GPS sea fein. Ekj sie aul aulawäajen jewast un bloos wäajen de GPS doa wia. Un anyway, hia wia een Wajch un de GPS säd, en de näakjste 100 Meeta saul ekj rajchts dreien. Un doa wia uk eene Rutfoat. Doa wia kjeen Wajch. Un ekj haud et nich aun jedocht, oba lota foll mie bie, daut ekj jleew, de GPS wull han, ekj sull no de rajchte, no miene Fru kjikjen, wan dee wia doa. Un soo, jo, wia interessaunt. De GPS wiest ons een Deel Dinja, wua wie kjennen hanfoaren. Oba waut daut Sprichwuat hia sajcht, daut wan wie vetruen woaren, daut wan wie ons opp am veloten woaren, hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Un daut es interessaunt om to denkjen, nä? Een Deel von ons, wie weeten goanich, waut nu de rajchte Dinkj es to doonen. Wie komen jieda Dach ver Decisions, wua wie moaken motten. Un wie weeten goanich onbedinjt, aus daut nu waut daut rajchte es. Wie saten ons em Risk. Wie vetruen, daut woat veleicht sennen, nä? Un ekj jleich die, waut hee hia sajcht. Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat. Velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist. Aules. Daut es krakjt endoont Oabeit, Tus, Famielje, Foaren. Ekj weet goanich, du hast nuscht, wan wie aun aules denkjen, dan es daut bloos aules, nä? Un dan sajcht hee, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Un daut haft to doonen met nich bloos met blinjes Uag vetruen. Daut haft to doonen met een waka sennen. Daut haft to doonen met een oppkjikjen, daut ons Vetruen woat opp Gott sennen. Un hee woat to ons räden, soo daut wie daut seenen kjennen. Un wie woaren daut feelen. Un ekj jleich waut Spricha, doa sent een Deel mea von Spricha, oba velot die. Un veloten haft uk waut to doonen met een loosloten. De Dinja, wua du nich weetst, woo daut saul utkomen, proow bloos mol, dee bloos loos to loten. Un vetruen. Wan daut Vetruen, daut moakt ons daut leichta. Ekj räd latst von Dinja, wua Gott mie haud frie jemoakt von. Un emma no däm, dan komen de veschiedne Jedanken, wua et emma soo empfintlich es, no to horchen. Un eent von dee Dinja es, okay, een aundra woat die uk nich vestonen kjennen, waut du meenst, wan du sajchst, daut Gott haft to die jerät, Gott haft die frie jemoakt. Un doa komen emma dise onjemakjelje Jedanken. Oba daut es dit een Dinkj, un dit es waut mie halpen deit, un to denkjen, daut es een Doont, wäa daut vestonen kaun. Daut es een Doont, wäa daut nich vestonen kaun. Oba daut, waut du hast met Jesus perseenlich, daut es wichtja. Daut es wichtja aus Soton siene Stemm, ooda aus Vesieekjunk, ooda waut emma. Daut, waut du perseenlich hast met Jesus, dien Vetruen opp am, daut es wichtja aus irjentwaut es. Doa es nuscht, waut doa wichtja es. Wan wie ons 100 Prozent opp am vetruen doonen, daut es bloos de eensje Wajch, woo wie kjennen bloos jlekjlich sennen. Un ekj wudd die jlikj to froagen, sent doa Dinja, wua du kjamfst met Vetruen? Un doa sent soone Dinja, un ekj hab daut erfoaren, Un daut es waut ekj räd von dit, daut wie wellen opp Jesus vetruen. Wan wie ons omtrakjen, wie kjennen ons Vetruen vedoawen. Ekj hab daut ea mol beläft, du vetrust wäm, un dan mau eemol es dit Vetruen vedorwen. Wan du kaust nich mea dise Persoon vetruen, wan irjentwaut, waut doa es passieet. Un daut es soo onjemaklich, wan dit de eensje Persoon es, wäm du vetruen deist. Oba wan Jesus doa es un du hast daut aul jelieet, daut du kaust Jesus 100 Prozent vetruen, dan bodren soone Dinja nich mea. Dan bodat een driejet Joa nich mea soo väl. Ooda eene Läaj. Wan du hast wäajen Frucht. Daut es de Varsch sajcht. Du hast wäajen daut, wie gonen wieda. Un Vetruen opp Gott saten es emma daut baste. Doa es een interessaunta Varsch, waut Hebräa sajcht. Un ekj wudd jleichen to die to sajen, wan du Vetruen veliet hast, derch Dinja, waut du best derchjegonen, derch Dinja, waut passieet sent, doa es een Wajch, om dit fresch foadich moaken. Doa es een Wajch, om daut du woascht Vetruen kjrieen. Un wan daut Vetruen doa nich es, es Läwen bloos, doa es goanich Fräd, doa es goanich Fräd, daut es aules toop, daut foat goanich soo leicht. Oba wua 100 Prozent Vetruen es, du kaust die ruhich sennen, du kaust em Fräd sennen. En Hebräa sajcht et dit: Oba Christus wia aus Sän tru äwa Gott sien Hus. Un dan sajcht hee daut näakjste Poat: Daut Hus sent wie, wan wie daut Vetruen un de Fräd aun onse Hopninj fausthoolen. Doa es een Wajch, toom trigj no Jesus komen un Vetruen kjrieen. Wan dee sajcht hia, Christus wia tru. Un wan waut hee tru sennen sull, es, hee wia tru to ons. Hee deed daut fa ons, hee deed daut fa mie un die. Hee jinkj bat aum Kjriez, hee jinkj aules betolen, wäajen daut Hus. Un dee sajcht, daut Hus sent wie. Hee deed daut fa, hee wees ons soo kloa aus eena daut kunn wiesen, daut wie kjennen opp am vetruen. Wan hee deed daut, hee wia tru. Daut Hus sent wie, wan wie daut Vetruen un dän Fräd aun onse Hopninj fausthoolen. Daut es een interessaunta Sauz, wan wie daut fausthoolen. Un doa fält daut aun, daut wie bloos eemol trigjkomen no Gott un sajen: Ekj woa von nu aun vetruen. Wan ekj see, daut du hast dän Wajch auleen jegonen fa mie. Un Vetruen halpt ons. Un daut brukt eenjemol Stoopen. Daut brukt eenjemol Tiet, toom fresch bat doa komen, daut du vetruen kaust. Un daut brukt eenjemol aundre Menschen. Un daut es waut ekj jleew, wan wie sent hia, toom daut wiesen, wäa Jesus es. Du best hia, toom fa dienen Näakjsten daut wiesen, daut die jeit to vetruen, wiels Jesus jeit to vetruen. Un du likjst jeneiw am. Wan daut es, woo Gott ons jemoakt haft. Soo Vetruen haft, daut jeit bloos velenjd wieda. Un ekj jleew, wan wie bat dän Punkt komen, wua wie vetruen doonen, bloos aule ons aun sikj vetruen doonen, oba Numma eent, daut wie Jesus aules aunvetruen doonen, waut wie haben, waut wie doonen, wäa wie sent, daut moakt daut bloos kloara, daut wie met am eene enje Jemeenschoft kjennen haben. Daut es onjemaklich, met wäm toop to komen, wäm du nich vetruen deist. Besonda noch met am toop noch Dinja doonen, nä? Daut jeft emma Menschen mank ons, wäm wie nich weeten, aus wie dee kjennen vetruen. Oba ekj hab een Dinkj jelieet. Daut es een Doont, wan daut nich emma soo maklich es un daut emma scheen jeit, met soone Menschen toop sennen. Daut Wichtichste fa mie es, daut ekj kaun Gott vetruen un hee sajcht, hee woat mie aul derchfieren. Ekj bruck nich Angst haben fa mie aunschmäaren. Ekj bruck waka sennen. Ekj mott denkjen, daut Entscheidungen moaken es een gaunz aundret Dinkj. Nu, wan wie een blinjet Uag vetruen doonen, daut es sea jefäadlich. Wan ekj mie lot faulen un ekj daut nich weet, daut dee kjennen de Kilos aule hoolen, waut doa nu woaren opp die komen, daut es een bät onjemaklich Vetruen. Un Vetruen jeit scheen, wan du daut sitst, daut du kaust vetruen. Un du daut erfoaren hast. Dan es Vetruen soo väl leichta. Doa es noch een wichtjet Dinkj, dit woa wie nie nich vejäten, krakjt wua wie derchgonen. Daut es, wie haben nich en Jesus, wäa doa nuscht aum Rom jeft. Wäa doa sajcht, daut wie motten onse Leidasch hinjaraun gonen. Dee sajcht krakjt daut Jäajendeel. Dee sajcht, hee kaun metfeelen met ons. Hee es dee, wäa ons dän rajchten Wajch wiesen deit. Dee sajcht, wie haben nich eenen Huagenpriesta, dee nich met onse Schwakheit metfeelen kaun, oba eenen, dee en aules krakjt soo vesocht worden es, aus wie sent, oba onen to sindjen. Onen to sindjen. Weet jie noch, aus Jesus vesocht wort, un Soton dän neem ieescht opp dän Boajch, un dan lota opp de Tempelspetz. Un Soton sajcht, es dit, lot die hia bie rauf holen. Un doa steit jeschräwen, daut Gott siene Enjel woaren die komen catchen, daut du die nich brukst de Feet steeten. Wäa von junt weet, waut Jesus siene Auntwuat wia? Jesus brukt de Schreft un dee sajcht, daut steit jeschräwen, daut du saust nich dän Harn vesieekjen. Un daut es interessaunt, daut Soton well eenjemol han, wie sellen bloos en blinjes Uag bloos vetruen, daut dit woat aules schaufen. Em Jäajendeel, Jesus well han, du saust am kjanen lieren. Hee openboat sikj. Un daut es soo väl aundasch en Vetruen met am han, wan du weetst, wäa hee es, nä? Waut hee deit fa die. Un dit es een Vetruen, wua ekj hinjaraun sie. Ekj weet nich, woo du vondoag best met Vetruen. Ekj jleew, goot mäajlich, doa sent Dinja, wua wie lieren kjennen, daut wie sellen mea Vetruen han, met goa Angst haben. Angst es daut Jäajendeel von Vetruen. Ekj denkj aun, wan Petrus met Jesus toop aum Wota gonen kunn, soo lang aus daut Vetruen doa wia, dan jinkj dee, oba aus Angst ieescht äwakjeem, dan jinkj dee unja. Un doa sent soo väl Jeschichten, waut wie kjennen en de Bibel seenen, wua daut bloos wiest, daut wan wie vetruen, dan met ons gaunzet Hoat, daut moakt ons bloos daut leichta. Wie sent aum Wajch doahan, wua Jesus es, un hee well han, daut von doa aun hia sell wie daut erfoaren. Wie sellen aul seenen kjennen, woo sikj daut spieet, wan wie gaunz met am sent. Aules, waut wie doonen, aules, waut wie haben, Oabeit, Famielje, Läwen, Kjoakj, onse gaunze Omjäwunk. Woa wie dee bloos Gott aunvetruen? Ooda woa wie ons loten leiden von dän GPS, waut hee sajcht? Hee sajcht, hee woat ons dän Wajch wiesen. Un doa woaren Wäaj sennen, waut du nich jedocht hast, waut doa wieren. Un ekj jleew gaunz opp iernst, daut Gott well han, daut du saust mea Vetruen han, un weinja Sorjen han, weinja Angst han, un mea Fräd en dien Läwen han. Un wan du daut uk jleefst, ekj wudd die froagen, woa wie oppstonen. Ekj well bäden un woa wie ons loten von Gott leiden. Hee es doa toom die leiden. Hee es doa toom daut du woascht Vetruen jewennen. Ekj dank die, Jesus, daut du ons een Vespräakjen jejäft hast, daut du woascht ons nie nich auleen loten. Un daut du woascht aule Dach bie ons sennen, soo lang aus wie opp dise Ieed sent. Un fa de Eewichkjeit. Ekj froag die, daut du wurscht halpen, wan hia wäa es, wäa doa Vetruen wudd jleichen. Daut du wurscht bloos Krauft jäwen, daut dee bloos kaun no die komen. Wiels du best onse eensje Hopninj, waut wie haben, toom Vetruen kjrieen. Ekj dank die, daut du ons Gott best, daut du ons goot best. Un ekj vetru, daut du ons woascht dän Wajch wiesen, wua du west han, wua wie sellen waundlen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd daut scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.